Getembe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ikiyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara machine chekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata computer nebinto ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoro iga asamali tankuru kwa alpato maliba mwalimu manne Getembe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bache skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegelia bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegelia iguriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyindi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitiri wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Getembe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umagwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Getembe Training Institute. Iga karokwaretro mwana wa Getembe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togosa. Na yonyolire kwaretro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Getembe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Ya mwanzo murigireti tukoria Jumanne entagani kigima asomwa kwega chitariki Isano nemo karibu sana Ekeonga Chinsa Isano na Ibere no nkorenge bona watu alire tukorire ritoero mambere ngiye gwikira sebire biga ikistora cheko yarigereria hali yakorekanire ase chinsemo ngoroka Matildah Obaigwa karibu sana na boigo veni nyaboke nerora koletera ega asinchira yebe manyerero na ewike ega kiro chiskuru chigenderete kuigurwa korwari tukore igoro nigo bono abaibori bagenderete gusanga ebirengerero byabo igoro yo kuigura wechi skuru na ekero abande bagenderete kurera ogokonga kubugima gusikira abande bakore buna ligoriro ya chire igoro nigo sense moyende abande bakuboria abarimo abanene bechi skuru tibabasa goseri abana ekero baikirase chiskuru na sense moyende nigo baria abare ase amangana yo bosombi na brabo bakubora buna nigo bosombi boiranirense kose boiranete magega kubwa
buna amatuko ande nekira bibuli bakobora buna mbaganete chinga ki chingororo irinde banyare kurigia ebitoki barire abana babo cy'eskuru. January yaikire abaibori bono nende twanyorete shocking kego kwa sababu ntu atenga sana on December abana bato minyoki sana igore chiange chiabo chi 3D chibareta chi t-shirt ne jeans chiari chibese chaita abaibori sana abana batu achiko batebi igore ana January nero tokamachikogosana na abana bono 3D chiba chiebete bono bachakira mangane school igo ngosaba bantere babonsi pia se baeta ekere kwa igure kwarosire kuranje nabo ko tebyo yondago konye egere nto base kunya komeki chi accident chitaiyo ase para jo abaibori bandete kurigi chibese chiku bakoirera abana esukuru bono na no yokorine gari ase bono iga no yomoyo mase ngenjo bese njiyo jikorine rugari na bese njiyo monta gora shopping egera abana baende esukuru abantu mbatiri mbogete sana lakini torabara bagotira timaitingi kiabete igoto gosabana na abiria barenka baki nchumo ende Nairobi nchumo ira abana skuru na intu tonyore chibese chieno tutomera abana skuru. Wanafunzi wakiingia kwa shule tafadhali walimu msifukuze wanafunzi. Kuna manamba za wazazi wetu wako siko kwa shule, tafadhali tupigie, isiwe tena mwanafunzi anafika shuleni tena anafukuzwa anarudishwa nyumbani mara tunampata anahangaika hapa town. Tujaribu ku communicate kwa sababu kwa neko arenge government erete buna chibasari mapema aba ibore baike kwa pra egere bakonye kase school fees wana kagete ngocha gocha chire mapema egere aba ibore mbanyo. Utigara somorobire bwechisemi nigo bono umujumbe webunge ya Kitutu Masaba yotoka mbe kaunti ya Nyamira umuske Clive Mbane Gisairo bono nere anyarire kurira unanache kugendera gusira chisemi ase ebunge yo kaukwana chinga kichoko igura ebirasi na boigo chinyomba achiyobo chenu ase chinsemo cha Kerongo ward ya Kemera nigo bono anyarire kogikiria egati yabarai abo barorekanira gotabuna tarikwena na chibasari asinchira erie bwenete kore nenekero arireira bunana chigusira aborokiwa bonsi koro ase ebirongo byonsi imeye bunge yo asoko bache basari kuika umwaka bw'ikirubere 32 abantu bane mbamanyete ikikere ebasari nkorutore omwaka oyo 2026 ebasari nkorutore 2027 ebasari gisairo nko bahare 2028 ebasari nkonyora mole 2029 gisairo nko bahare basari 2030 2031 nko bahande basari 2032 nko babekerande basari bono kurwa bu monta biko sene chi basari mutaite ngendere koru gosenke inande murantome gochi ntakoleta magendero eko bakongusana kumurwani mwanya kondora kingo cha matanga nchake siasa mwanya kondora esenge cha matanga orino moyega we kanisa kumusabira nyagosira ne family talibo siasa yane no ende na enkoligi osenege tina enkoligi kegari twisaransa mwakea muna lero mokete inchekera litukonda itokwana n'abantu bane nino mogokea Oncho murigerera na boigo abamenyi bechinsemo cha ngata barikoi iyo kutoka imea Transmara ase county eri ya Narok nigobono banyare kwene kebuna obotoerero bwachakire kwiraniro ase chinsemo echo magega ya matuka mange yoko musanana anemono igoro ya mangana yechindemiro nigobono banyare gusaba serikali enyare konyorera egati abamenyi bali batabwati obomenyo ase chinga kiechiga ikiagera abange bali babegete chiema ase chiskuru babegete chikambi ase chiskuru au bono chiskuru ko igoro achire ose abaro kiwa kirabara chigo so ase chiskuru aya chiama techo chinyare konyorera obomenyo chirasoe. Vulnerable here. We have children, we have old men and women who are not supposed to be in such a situation. We are asking the government to really fast track the process of seeing that these people are going back to their normal life, and also if there is means
maybe to settle them somewhere apart from being in school, because schools are being, so we are urging the government and all the agencies that are involved to make sure that they are settled in the quickest time possible. These issues have been occurring since time immemorial. Some of them are historical. Would like to urge them to sit down and amicably solve the problems that are there. Wito wangu kwa jamii ya eneo hii, sisi tuelewane, watu waende shule, watu wafanye maendeleo. Naona factory tumeletewa, hiyo tukipikana na hii mambo kama hii haitakuwa, lakini tukielewana kila mtu atafaulu. Ningepongeza serikali kwanza kwa mambo ya curfew. Kitu ningependa tena kueleza serikali saa hii wafanye kitu ya pili ni kupeleka watu waende waishi makwao ili mashule ifunguliwe. Shule kama hii ya State Primary hakuna, sasa hatujui watu wataishi wapi, watoto wasome wapi. Na ni wakazi wa hapa, wanafunzi wao ndio wako kwa hii shule. Sisi tuliambiwa mrudi makwenu, lakini tunaona maaskari hawatoshi, maana mimi naona askari wanatembea kwa lami, pengine wanaenda kutafuta wale suspect wa mabunduki, wanatembelea kwa makwao, lakini wale ambao wanachunga wenyeji kwa nyumbani hawako. So askari are na mang'ana yechiseme mwancho murigirire na boigo borendi nigo bono oyore mawaziri wa mang'ana ya basaye na boigo chigosori Moske Salim Mvurya agenderete kuigirira serikali ya Rais William Ruto nekiro atebire murai wense Moske William Ruto no murai onyare koba ase amatuka make korende onyare gokorera abakenya magendero atari wanchiriria nsemo ende yonsi korende chinga kichicho nigo akwanire abakenya anomuno obochori obonene burachigo cyo mwaka 2027 nigo aburire abakenya banyare gochora abarai batachi kubagana ebisaku nabo abarai barachi gokora amagendero chinsemo chionse. Na ni muhimu vile umefanya maamuzi kwamba wakati ambao sasa tunajipanga ili kwenda kwa kura nyingine, tusiwe watu wa kuhangaishwa. Tuwe watu ambao tutapiga kura ambayo itakuwa na faida. Kwa mara ya kwanza tuko na viongozi wengi ambao wako ndani ya serikali, mawaziri, wenye viti wa mashirika, wakurugenzi, hata spika wa Senate kwa mara ya kwanza anatoka Kilifi. Hiyo inamaanisha Mheshimiwa Ruto ameijali sana hii Kwale na Pwani kwa jumla. Lakini la muhimu, mimi ni kuwauliza sana mumuunge mkono rais wetu William Samoei Ruto. Wale ambao Wanje murigirira kubwatakana no kugwa kwa magajo ayo alenge aya marongo 15 na limo asitinse mocha South Sea imeyo mocha Nairobi nikobono mwaziri wa mwana yechindemero omoske alesi waome bono anyare kubora buna igitambukire gitinde ngeche kwembukiwa ochase aba engineer na bali babwatete chi contract asokwa gacho kwegorobeyo nechinga kechecho nigo atebire bali bonsi baratoke namo mocha yo gose babwatiraniri asenganeyo nigo na baranyare rwa masakara gose chinguru chiri babwate elio tibagendera nemirimo yabo kyagira nigo bagenderete kubeka amagima yabamenye bechinsemo ao ase akon. What will you do if a contractor or a developer is not complying? Of course, he should be prosecuted. I will deregister if I'm told that the contractor was the problem. I will deregister the contractor. I will suspend the license of the architect if I find through the report that he went 3 other floors or 1 extra floor without approval by NCA. I'm going to deregister them. I don't want to preempt because I have technical teams that will tell me whether the developer should actually do a statement. You know, we don't want to preempt. You want a thorough job.
mwacho murigire sengane yo no tukorere Ekeonga Chinsa Isano na Ibere chabona mugasoko rene tumurere nande ase Chinsa ikongi cyalero muragoba iri gusanga yo na yanda mwange asinjira yoko yamurekera na nochiko yanyora asinjira yobukira no kerera rage Chinsa Ibere na Obaigwa Chinsa enye korende tari mongana no tukorera abu kendera ko yarigane kima ase umurobiri ore bose orachikora twasore nere uiza crown nkoro ko Matildah Obaigwa nere ven nyaboke koro save manyero Mike Wills bakubaterana na matundra okaretera chivicha neryo giasinjira enye kerano Getembe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasiba kwegeria obwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gose obosoni bw'ekyanga n'ebintu ao abu ase bali na mbeyemo asogotwara machine chekerero nebinde binge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebinto ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoro iga asamali kwa Alpato Maliba mwalimu omonene Getembe Technical Training Institute serikali yakolire sana asogotwa institution yegocha saya aseng'encho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cy'obufundi boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cy'umuriro bw'estima na kubeka chinguru ecyo ase emechie n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikoromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Getembe Technical Training Institute nike kutoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwawa asepare ne yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ongaga Dean of Student Getembe Training Institute iga karkware atiro mwana Getembe security gere guarantee at present abana tuwate 600 in all the departments togoson na yonyolire koleto mwana atuare skills tokonye Kenya asamange bakiresimi ase namba 0713985300 Getembe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira seng'encho yao nabo igo nige bwate abanyagitari babwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora merimo yabo keboikeranu inche no manyagitari iri ni kemma obanyi
korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo boigo nyagitari ya nigebwate chi machines chingiya echi chigotumeka koringoria marwaire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao na bonte getogotanga ase nyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so mono bweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka maguru inse twarigere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia cell function abnormal twako amariogo amarwaire bakorwaria ngamona diabetes gose oborwaire bwe sukari high blood pressure oborwaire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oborwaire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye no mochando bwa amaino ali ako na